Ya Habibi, ya Muhammad. Marhaban ya marhaban, ya nur aini. Marhaban ya Zal Husaini. Marhaban, marhaban. Wa radha'na sadya wahnin. Wa radha'na sadya wahnin. Qabla ayyami ridha'i. Marhaban, marhaban, ya marhaban, ya nur aini. Marhaban ya Zal Husaini. Marhaban, marhaban. Rabbi farhamna jami'an bi jami'is salihati. Marhaban. Wa 'annas sayyi'ati. Marhaban, marhaban. Marhaban ya nur aini. Marhaban ya Zal Husaini. Marhaban ya Zal Husaini. Marhaban. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli wa sallim, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam ini, walaupun dalam keadaan kita ini ada kekhawatiran, alhamdulillah, kita dipertemukan kembali di waktu yang sangat mulia ini, datangnya di bulan Rajab ini. Senantiasa abah guru kita dalam kesibukan dan kelelahan beliau senantiasa hadir di tengah-tengah kita, memenuhi daripada undangan kita ini. Mudah-mudahan, mari sebelumnya kita doakan beliau, senantiasa beliau disehatkan daripada batang tubuhnya, dan mudah-mudahan dimurahkan rezekinya. Tentu mudah-mudahan senantiasa beliau senantiasa dikuatkan imannya, hingga beliau senantiasa berjuang demi daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam mari kita haturkan kehadirat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa kita berkumpul, bermuwajah di tempat yang sangat mulia ini, datangnya di bulan Rajab ini. Mudah-mudahan mari sama-sama ingat kita sebagai makhluk, sebagai umat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentu kita dalam kita berkumpul ini untuk daripada memeriahkan sekaligus mengingat-ingat kembali tentang perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebelum kita mulai daripada acara ini, ulun tadi minta maaf yang sebesar-besarnya. Ulun daripada perwakilan daripada kepengurusan daripada panitia daripada Masjid Indah ini yang senantiasa mari sama-sama kita hormati, kita muliakan guru kita yang telah hadir di tempat yang sangat mulia ini. Mungkin daripada para guru-guru, para ustadz dan ustazah, khusus daripada Sarifah yang telah ada di belakang kami ini, mudah-mudahan berkumpulnya antara salah satu zuriat Rasulullah. Mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan keberkahan dalam pernikahan ini. Para undangan sekalian, wabil khusus warga Hudiang Pinang yang kita hormati dan kita banggakan. Mari sama-sama kita mulai. Mohon ulun ingin melihat bahwasanya warga daripada Riam Pinang ini sebenarnya banyak. Coba berkumpul dulu di sini. Nah, guru senantiasa mohon dan bimbingan pian, mudah-mudahan adanya daripada tempat ibadah yang sangat mulia di hadapan kita ini, mudah-mudahan kita ini senantiasa selalu daripada makmurkan daripada masjid yang ada ini. Nah, ini pang harapannya kita berkat datangnya daripada bulan Rajab ini, ya kan. Mari sama-sama kita untuk mulai daripada acara pertama kita untuk membuka dulu acara ini adalah pembukaan. Pembukaan ini mari sama-sama untuk memulai dengan kata daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu Bismillahirrahmanirrahim. Mari menginjak acara yang kedua, kita teruskan acara yang kedua ini. Sebelumnya tausiah ini kita akan bacakan dulu daripada kalam ilahi. Untuk itu, ulun mintakan dengan hormat kepada anaknda saudari Inayah untuk waktu dan tempat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح. صدق الله العظيم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi. Baik, kita teruskan acara selanjutnya. Namun sebelum acara dilanjutkan ini, ulun atas perwakilan dari kepengurusan masjid kita ini, ulun mengucapkan terima kasih buat pian-pian berataan yang telah hadir di tempat ini. Wabil khusus terjadinya, terjadi perencanaan mulai awal sampai sekarang tiada lain ada kita bersama-sama membantu antara pian pemikiran ataupun harta pian serta semua yang telah dipikirkan terjadinya daripada sembahyang megah ini, semua itu ada kerja sama dari pian-pian. Mudah-mudahan Allah senantiasa membalas kebaikan pian-pian berataan. Amin, amin, Allah ya Rabbi. Juga kita hormati pula yang ada di belakang daripada grup Maulid Habsyi yang telah hadir tempat ini dan senantiasa mulai awal tadi setelah daripada Isya hingga sekarang sudah banyak, mungkin ada sedikit kelelahan. Mudah-mudahan beliau senantiasa jadi orang yang sabar berataan. Amin. Amin, Allah ya Rabbi. Mari kita sama-sama untuk menginjak daripada yang inti ini, ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir, undangan seluruhnya yang hadir, mudah-mudahan kita simak, kita dengarkan apa yang selama ini kita belum tersentuh, apa yang dijadikan kebaikan-kebaikan ini di hadapan kita, yaitu guru kita mudah-mudahan berikan daripada nasihat kepada kita semua. Mari kita simak berataan, mari bawa untuk kita pulang dalam kehidupan kita ini. Mudah-mudahan akan menjadikan kebaikan untuk bekal dari perjalanan sisa-sisa hidup kita ini. Amin, Allah ya Rabbal Alamin. Untuk itu, waktu dan tempat kami persilakan. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته إلى يوم الدين، أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم المبين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الصلاة عماد الدين، فمن أقامها فقد أقام الدين، ومن تركها فقد هدم الدين. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, biqudratillah wa iradatillah wa biiznillah. Dengan kudrah dari Allah, atas kehendak Allah, dan atas izin dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, malam hari ini kita sama-sama dikumpulkan oleh Allah, dibersatukan oleh Allah di dalam satu majlis, di dalam satu perkumpulan yang insya Allah perkumpulan ini menyebabkan curahan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala terkucur lawan kita barataan. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat-zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para syaraib, para zuriat keturunan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para guru-guru, para alim ulama, para sesepuh-sesepuh, tatuha-tatuha kampung, tatuha-tatuha masyarakat, para ibu-ibu, jamaah sekalian yang insya Allah sabarataan di dalam karunia curahan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kada karasaan 10.30 sudah. Jauh jua jalannya ke sini tadi lah. Mudahan sabarnya pian menunggu kami datang ke sini bernilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kita barataan senantiasa dikabulakan hajat-hajat kita barataan, baik itu hajat dunia, lebih-lebih lagi hajat akhirat. Nang bahutang mudahan lunasan hutangnya barataan, nang garing mudahan sembuh ampih penyakitnya barataan, nang balum babini mudahan babini, nang balum balaki mudahan balaki, balum baanak mudahan racap anaknya, dan mudahan diberi zuriat-zuriat keturunan nang saleh dan salehah. Jamaah sekalian, Bapak Ibu yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala memuliakan empat bulan di dalam Al-Quranul Karim. Termasuk dalam salah satu Ashhurul Hurum. Ada empat bulan yang Allah muliakan dalam setahun. Pertama, bulan Muharram. Yang kedua, bulan Rajab. Yang ketiga, bulan Julqa'dah. Yang keempat, bulan Julhijjah. Kenapa disebut bulan haram? Kenapa disebut bulan yang dimuliakan oleh Allah? Karena di bulan ini Allah melarang, Allah tidak memerintahkan, Allah melarang terjadinya peperangan, terjadinya pertumpahan darah di empat bulan mulia ini. Jadi bahari itu, Pak, Bu, kada boleh berperang di empat bulan ini. Bulan Muharram kada boleh, Rajab kada boleh, Julqa'dah kada boleh, Julhijjah kada boleh, karena ini bulan nang dimuliakan. Maka gencatan senjata itu tidak ada di dalam empat bulan ini. Dan salah satu bulan yang Nabi berdoa, mengajarkan kepada kita untuk memohon keberkahan di bulan ini. Karena bulan ini disebut oleh Nabi Ar-Rajab Syahrullah. Bulan Rajab itu adalah bulannya Allah. Hebatnya bulan Rajab ini. Makanya segala amal perbuatan kebaikan itu dilipatgandakan oleh Allah bulan Rajab. Pahalanya tuh besar bila menggawi amal kebaikan di bulan Rajab ini. Sebaliknya, orang nang berlaku maksiat, berlaku dosa di bulan Rajab, dosanya itu pun berkali-kali lipat, dilipatgandakan oleh Allah. Kenapa? Ini bulannya Allah. Ar-Rajab syahrullah, kata Nabi. Bulan Rajab itu adalah bulannya Allah. Wa Sya'ban syahri. Bulan Sya'ban itu adalah bulannya aku, jar Nabi. Makanya aksiru, perbanyaklah bersalawat kepada Nabi di bulan Sya'ban. Sedangkan wa Ramadan, kata Nabi, bulan Ramadan itu syahru ummati, bulannya untuk umatku. Bayangkan kalau bulan Ramadan itu kita gawi nang sunat, dicatat pahalanya jadi nang wajib. Nang wajib kita gawi dilipatgandakan oleh Allah sampai 70 kali. Itu hebatnya kedudukan bulan Ramadan. Di bulan Rajab ini terjadi pula peristiwa nang sangat agung. Mukjizat terbesar yang Allah berikan kepada Nabi setelah Al-Quran. Jadi imbah Al-Quran, mukjizat Nabi itu peristiwa perjalanan Nabi di-Isra Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Para ulama menyebutkan bermacam-macam versi mengenai perjalanan, asbabnya perjalanan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada yang berpendapat bahwasanya terjadinya Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di bulan Rajab pada malam 27 Rajab, malam Senin pulang. Itu Nabi kita di-Isra Mi'rajkan oleh Allah, asbabnya itu berbeda-beda. Ada yang menyebutkan sebabnya Nabi kita itu di-Isra Mi'rajkan oleh Allah pada malam 27 Rajab itu dikarenakan tahun itu adalah Amul Hazan, tahun duka cita, tahun sedih. Kenapa bisa demikian? Dikarenakan dua orang yang Nabi cintai, dua orang yang Nabi sayangi, dan mereka ini pun sangat sayang dan cinta kepada Nabi. Dua orang ini telah wafat di tahun itu. Pertama, bini Nabi yang bernama Khadijah Al-Kubra. Ini wafat Khadijah tahun itu. Yang kedua, wafat paman Nabi yang bernama Abu Talib. Ini paman nang paling sayang lawan Nabi. Jadi, abah Nabi ini anak oleh Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ini banyak bisi anak. Kada seikung, puluhan bisi anak, parinduannya pun kada seikung. Tahu leh parinduannya? Umanya, bininya pun kada seikung. Tatapi ada nang sauma sabapa lawan abah Nabi ni. Tahu leh sauma sabapa? Abahnya sama, umanya sama. Itu adalah Abu Talib. Abdullah ini baisi dangsanak sauma sabapa nang bangaran Abu Talib. Kalau inya Abu Lahab itu sabapa aja, umanya lah lain. Sayyidina Hamzah sabapa aja, umanya lah lain. Jangan diturut pang nini lah. Ini bos manyanyarik bini pian aja kena di rumah. Sabini-bininya nak nuruti Abdul Muttalib ja kaya Nabi. Kalau kada kawa bajalan lagi. Mati wapat nang badua nini. Sedih hati Nabi. Allah kada handak malihat hati kekasihnya senantiasa sedih. Maka di usia Nabi 51 tahun 10 bulan, ada nang madahakan saitu umur sidin. Ada madahakan 52 umur Nabi. Nabi kita pada satu malam, ada nang mamadahakan Nabi tu kada bagana di rumah sidin, di rumah sapupu sidin bangaran Ummi Hani. Barabai sidin di rumah sapupu sidin disediakan kamar. Baraba situ. Waktu malam, balah, balah ni anu, hatap rumah, datang malaikat. Ini ada riwayat nyebutakan kaya ini. Ada jua nang mamadahakan Nabi kita waktu itu di rumah sidin, tiba-tiba datang malaikat Jibril. Ujar malaikat Jibril, "Ya Muhammad, hari ini engkau akan dijalankan dan dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam ini kamu. Maka ikut ulun." Dibawalah Nabi kita ka mana? Ka tapian sumur Zamzam. Dirabahakan Nabi di situ. Imbah dirabahakan, dada Nabi dibelah. Bro, parut Nabi dibelah. Imbah itu dibuka, diambil isinya, dibasuh. Membasuhnya ni pulang kada lawan banyu sembarangan. Banyu yang terbaik yang ada di atas permukaan bumi. Itu ngarannya banyu sumur Zamzam. Sabutingnya adalah banyu nang ada di surganya Tuhan. Ngarannya banyu Al-Kausar. Kita ada selalu membaca surah Inna a'tainakal kausar. Itu banyu nikmat ngarannya. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Dijadiakan satu banyu nini, digabung, dibasuhakan ka mana? Ka dada Nabi. Setelah itu habis. Kaitukah? Rigat kah hati Nabi? Rigat kah parut Nabi? Kada. Karena handak dimasukkan sifat-sifat mahmudah di dada Nabi. Nah, kaitulah jua kita nini. Mun kawa saumuran itu sakali-kali pang barasihi parut. Dicahar, tukarakan garam Inggris tu tadi. Diaduk, buatan banyu putih, minum. Amun inya kadada nitu pang, tukar kangkung. Sebanyak-banyaknya kangkung. Ambili pucuknya, pucuk kangkung tu putiki, buat ka panci, buati banyu, jarang. Kada usah bauyah, makan sapancian. Pancinya jangan dimakan pang, sapancian makan. Begitu kita berubus, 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 jadinya nah, habis tuh parut yang ada bagus tuh disatro. Nah, kaina pulang hanyar ulahakan banyu. Banyu. Oh, banyu. Ambiltakan tanah di muka rumah kah. Tapi nang jangan tacampur tahi ayam, tahi sapi pang. Ini ditabok muka rumah tuh. Tabok. Nang sabingkil-bingkil kaya ini nah, buat dalam gelas kaya ini. Aduk. Sot. Nah, kalau tamakan babi kah bahari han, kalau tamakan anjing kah, tamakan biawak kah, tamakan sambur kah, tamakan apa-apa ai kita ni kadanya tahu pang salama hidup nih. Aduk. Bah diaduk tadi, pina kuning kalau banyunya. Jangan diminum dulu. Tandakakan. Isuk baisukan hanyar. Bismillah. Salah. Mun minum, minum, minum banyu tanah. Itu ada dupanya nah. Oh, kada ada. Ada dupa Ustaz Lutfi bawa di depan sini. Sampai jam berapa kita nih? Jam 11 nih parak nah. Isuk sekolahan kah? Ini di belakang nih sekolahan nih, jangan. Santri, santriwati, nah, di pesantren putri wadah guru lah. Nah, kaya ini pang lah. Minta maaf banar guru, maklum banar lah pian dengan keadaan anak-anak santri kami. Nah, kaya ini pang keadaannya, munnya makan tagancang tu dimaklumi haja lah. Kenapa? Ya kaya itu pang. Nang ngarannya mamasaknya gagah, gagah gancangannya inya makan, nanaikan dara inya nini kaya itu ai. Makan, nah, itu. Mun ada disangui pang pulang. Tambahi. Kada apa-apa jua ai. Ada wadah guru tu, guru beri makannya jua pang tiga kali sehari makannya, kata. Cuma kaya itu pang nang ngaran guru beri makani. Jahanu iwak karing, jahanu hintalo, jahanu ayam, jahanu-jahanu ti pang. Takawa pang nanar hayam tarus. Rabah, waluh nang rabah. Jadi nang ala kadarnya tu, nang ngaran santri tu kaya itu pang. Ya, barakit-rakit ka hulu, baranang ka tepian, sakit-sakit dahulu, matinya kamudian. Bakatuhukan sakit mati kalu tah. Nah, artinya, biar ha sakit dahulu, ujar Imam Syafi'i itu tuluz zaman, masa nang lawas nuntut ilmu nitu. Nah, kemudian qalilun naum, sedikit guring, qalilut ta'am, sedikit makan, itu. Mun makan gancang, pembabal kena. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Panjang pang kisah Mi'raj ni, guru marintinakan bagamat ni. Supaya paham kita ini, supaya ngarti, oh, kaya ini sakalinya nih Nabi. Nah, imbah sudah, ih, kaya ini kayanya Nabi, kaya apa kita maumpati Nabi? Itu nang paling iya. Nabi membawakan sambahyang jauh-jauh mulai atas langit, dibawakan sagan umat imbahnya. Apa ya sambahyang, jar? Ndak kukulir, jar. Nah, apa nenek? Urang nang iya tu kita biar ha hidup nang kaya ini ha kita. Duit bisi nang 2 miliar ha. Motor dua buah ha. Laki bungas, bini bungas, anak banyak, makan nyaman han, biar kata sambahyang kawa. Minta. Ini sudah duit ke tapi ada. Ih, mendulang luluh, menyawit lumbus itu. Sarabaan kada nang kananya, kada sambahyang pulang mata dua nini. Hah? Ini mana sudah bini bungas, laki bungas, penyayang, anak soleh, duit 2 miliar bisian. Motor ada bisi, penyambahyang pulang. Mau, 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 ini surga dunia. Han. Kenapa yo bisa nang kaya ini? Apabila seseorang itu diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kemudian inya kada bersyukur atas nikmat yang Allah beri kepadanya itu dengan menggunakan tubuhnya untuk beribadah kepada Allah, maka ingat, nikmat itu akan jadi azab baginya. Karena syarat bersyukur itu tiga. Pertama, bersyukur lawan hati. Hati ning ini biar dapat saapakah rezeki hari ini, nah, banyakkah, sedikitkah, hati tu sanang menerima dan meyakini bahwasanya rezeki ini dari Allah. Jangan lupa bahagia. Hati ini harus bahagia. Dua, syarat bersyukur itu, Pak, Bu ai, adalah muntung ni nah kadada cereceh-cereceh. Muntung ni alhamdulillah. Ada ini mah ikitnya aja. Ikitnya. Berarti kada mayu. Urang biar kada mayu kah dalam pandangan kita, syukuri, alhamdulillah, ya Allah, pian tahu banar hajat ulun hari ini. Ulun kada usah bapadah gin pian tahu. Tapi ulun nang ada ini, alhamdulillah, ya Allah, beri berkah, beri kecukupan dalam rezeki ini, ya Allah. Padahal ti pikir-pikir ini nih, nukar baras saliter habis jadi. Kada kawa nukar iwak nih, ini bauyah pulang pacang makan jadi. Alhamdulillah jadi Allah. Alhamdulillah, kalu pang menggerunum kada. Hati ni nah yakin ini rezeki dari Allah. Yang paling penting itu melihat siapa nang memberinya, bukan melihat pemberiannya. Pian aja lah, pian tu nah lah di sini waktu pas misalnya imbaian guru ini Jokowi, Jokowi misalnya imbaian guru imbai datang wan Jokowi nih, lalu pian diberi Jokowi duit 2000, himung kada? Himung kada pian diberi Jokowi duit 2000? Himung pian, karena pian kada melihat duitnya, nang memberinya nih nah. Nah, baagak kena ka orang nah, berian Jokowi aja. Ya kah? Nah, kaya itu nah, kita dalam hidup nih ini. Bukan melihat duitnya, bukan melihat materinya, tapi melihat siapa nang memberi materi ini, yaitu Allah. Tuhan nang Maha Sugih, kekayaannya tidak terbatas. Tuhan nang Maha Pemurah, Tuhan nang Maha Sayang, Tuhan nang Maha Pengampun, Tuhan nang Maha segala-galanya. Ini nang memberi, mau ni kada himung kita. Jokowi aja memberi di sini aku himung, apalagi Allah Ta'ala, Tuhanku nang maha segala-galanya ini nang memberi aku. Nah, itu orang akan bisa bersyukur kalau melihat siapa yang memberinya, bukan melihat jumlah materi pemberian. Sama ai pian, Bu ai, jua amun laki pian, boleh lih abahnya. Alhamdulillah, jar nang laki. Ada ai pang aja. Sakali dikaluarakan 5000 han. Kada mahampas kada ka duit, mayu nang apa nini, ujar. Di hutang udah tahu, di warung udah tahu hutang ini jar. Kawa. Kadada kaitu kada. Alhamdulillah. Kanapa? Karena nang mambari ini ayang. Ayangku nang mambari. Hah? Arjunaku nang mambari. Aku kada melihat 5000-nya. Nang mambari ini nah ayang. Ayangku. Lalu kada melihat lagi 5000 ni, takurihing tu pang. Ayangku ni danggidun gindang gidun, danggidun gindang. Itu pang lagi. Kada melihat 5000-nya lagi. Han. Yang ketiga, syarat bersyukur atas nikmat itu menggunakan awak kita nang diberi nikmat oleh Allah untuk beribadah. Sebuting aja timpang nang tiga ni lah. Muntung nih, alhamdulillah, ya, tapi hati liwar nini ja mahina unda, ja sakan bali 5000 ujar. Ih, nyambut aja pang nih. Makasih lah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Di hati nini, beuh, nih, dasar pemalas. Oh, ya. Hah? Itu antara kita lawan Tuhan, urang nang apa kaya biasa buting aja tadi teh. Inilah muntung, alhamdulillah, mi dapat rajaki. Hati himung, tapi dapat rajaki. Tapi awak kada dibawa baibadah. Nah, ni kupur nikmat jua. Kupur nikmat. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Ini pentingnya kita memperingati Isra Mi'raj ini supaya manjadiakan awak kita ini bersyukur atas nikmat Allah. Allah perintahkan lawan di kita untuk bapipinta. Ujar Tuhan, "Aku Tuhan nang maha sugih. Kasugihanku tidak akan berkurang walaupun seluruh dunia makhlukku kuberi kekayaan yang sama. Sabarataan sugih kujadiakan." Ya tu, kasugihan Tuhan kada bakurang. Ni Tuhan nih, nang maha pamurah, nang maha kaya, nang maha mencukupi, nang maha yang melengkapi dalam hidup kita ini. Ini mamarintah lawan di kita, "Hei hambaku, minta lawan diaku saban hari. Kuwajibakan lawan ikam lima kali sehari berdoa lawan aku, meminta lawan diaku." Ada nang wajib kita tu berdoa lawan Allah, ngarannya sembahyang. Karena sembahyang itu as-salatu ad-doa. Sembahyang itu adalah doa. Orang berdoa berarti orang memohon. Orang berdoa berarti orang nang bapipin. Allah katuju dipintai kalau manusia pian. Bujuran, sepupu kah? Nang sanak kah? Nang kada mau marangut nang dipintai itu kuitan aja. Orang tuha. Kenapa yu? Rahimnya Allah tu nampak di wadah mama kita. Makanya mama kita tu sing habis ini dipintai. Kalau pang menggerunum kada, cuma di sini purunnya gitu. Aturannya ikam nang anum nene bari onda, kada nang duit nang unda nang tuha ini habis. Tapi tatap aja sidin, rahim pang ada wadah sidin. Rahim Tuhan tu nampak lawan mama. Ayu ai sidin. Ih, kalau pang sidin sarik kada. Hah? Han. Tu manusia. Bilanya dipintai sakali takurihing. Dua masam muha dah. Tiga mau kaya kapagelangannya napa. Ganal ikam kah pagelangan ganal unda kah aja. Mau bepipinta tarus ke sini ujar. Munnya ganal ikam berarti ikam takuat bacari pada diako. Ah, mau kaya pagelangan itu manusia diintai. Sarik inya, dia dipintai tarus. Tapi mun Tuhan, ujar Tuhan, siapa kada minta lawan aku, aku sarik. Tuhan nang sarik lawan kita, kita kada minta. Maka urang nang kada sembahyang tu, bah, nyanya disariki Tuhan. Kita nang kada tahu. Pada kita ni disariki Tuhan. Handak tahu kah Tuhan sarik lawan kita? Jangan sembahyang. Sariki Tuhan tak? Ujar Tuhan, kuwajibakan bapipinta lima kali sehari, wajib ikam minta lawan diaku. Cara ikam maminta pun bacaannya, ujar Tuhan, nang kutatapakan bacaannya kalamku jua. Kalamku jua jar Tuhan. Ummul Quran pulang. Ibunya Al-Quran takumpul barataan 6666 ayat. Samuaan takumpul di dalam Ummi Quran, di dalam induknya Al-Quran, surah Al-Fatihah. Ngini jar Tuhan bacaannya nang ikam pinta lawan diako. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nas. Han, minta tulung tarus kalo. Tulungi ulun ya Allah. Mbah itu disuruh napa pulang? Diminta tulung aja lawan Allah. Tarus jar Tuhan lagi sambat, ihdinas siratal mustaqim. Tunjuki kami ya Allah jalan nang lurus. Disuruh minta tolong lawan Tuhan. Jangan minta tolong lawan nang lain. Bila ikam minta tolong lawan lain, aku sarik, jar Tuhan. Tidak ada permohonan kepada Tuhan yang paling baik terkecuali permohonan ihdinas siratal mustaqim. Ini tahu lih pian? Ini kalamullah, tahu lih kalamullah? Firman Allah, tapi Allah bariakan sagan hamba, eh hambaku, kubariakan ini lawan ikam nah. Ini cara ikam bapipinta lawan aku, baca aja ini. Makanya ujar Nabi, Al-Fatihah lima quri'at lahu. Fatihah itu apa nang ikam niatakan membacanya. Ikam handak sugih, baca Fatihah. Handak sehat, baca Fatihah. Handak pintar, baca Fatihah. Apa aja kahandak. Apa nang diniatkan, selama niat itu baik, baca aja Fatihah. Lima quri'at lahu, apa nang engkau niatkan ketika engkau baca Fatihah. Karena ini Tuhan sudah maunjuk surah Fatihah ini sagan hamba. Hei hambaku, ini kalamku, jar Tuhan, kuberiakan wan ikam. Makanya kalimatnya tadi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amun dari Tuhan kepadamu. Ayo, kau lih martiakan ikam. Mun itu dari Tuhan, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Meminta, sidin nang manu, sidin jua nang minta lah. Oh. Ya kada. Nah, berarti ini dibariakan Allah lawan di kita. Makanya ujar Abah Guru Sekumpul bahari, siapa nang membaca ihdinas siratal mustaqim di sujud terakhirnya. Sujud terakhirnya tuh, baca nah ihdinas siratal mustaqim. Sujud sembahyang fardu paling penting. Misalnya kita sembahyang maghrib kan tiga rakaat, sujud terakhir rakaat ketiga itu nah, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim sampai tujuh. Tapi baca pang tasbihnya dulu. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Hanyar baca ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Lihat, ujar sidin kaina orang itu. Perkara urusan dunianya mudah, rezekinya berkah, keluarganya harmonis, tubuhnya sehat, hajatnya makbul. Baca aja terus. Lawan kena akhir hidupnya husnul khatimah. Jangan kuler membaca ini, karena ini nah doa nang andaknya dalam Quran, dalam induknya Quran pulang. Hanyar minta pulang. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ini kisah Nabi. Anu, jam 11 sudah, jam berapa kita nih? Anu, ini kopi pahit manis. Manis pahit. Ini pahit. Oh, ini teh. Biasanya Isra Mi'raj tuh susu. Macam-macam itu. Kalau kayak bagayaan aja panitia kan apa. Ya kan kayak itu kalau tuh Nabi tuh sampai nang bah itu turun dibawaakan minuman. Nah, banyu. Ada banyu biasa, ada banyu madu, ada banyu susu. Nah, maka mun banyu susu itu diminum berbunyi. Tetawaan. Kenapa bibinian tetawaan? Susu tuh diminum bebunyi, dikunyut tuh nang bebunyi. Nah, ini kopi, nah, kopi aja guru, nah, nah. Supaya cagat mah. Mata, Allahumma shalli ala Muhammad. Kada usah bingung panitia, jangan mancariakan susu. Guru ada bisi susu di rumah, cuma tatinggal dah. Tatinggal guru, kada tabawa. Lalu Nabi kan disuruh minum tuh. Diminum ai oleh Nabi, sisa ikit susu teh. Nabi memilih, suruh minum, Nabi pilih susu. Karena Nabi sudah bersih tadi dada. Isinya rahim, rahman. Hilim di hati Nabi ini nih, hilim, lemah lembut. Ilmu diandak, hikmah diandak oleh Tuhan dalam dada Nabi. Jadi kadada nang kada baik, napa nang sidin pilih, samuaan baik. Itu bila orang di dadanya ada hikmah, ada ilmu, ada hilim, ada sabar. Lalu Nabi ambil susu. Nabi minum aja susu teh. Sut. Sampai sisa ikit tuh. Ujar malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, andai pian maminum susu tadi habis barataan, niscaya umat pian barataan masuk surga." Ini habar gambira nang di kita. Caka kita, kita kada tahu pada umat Nabi Muhammad ini pambanyaknya ahli surga kena. Amun Nabi kada diisra mi'rajkan oleh Allah. Satu, maka penting kita memperingati ini nih, agar kita bersyukur lawan Nabi. Nah, bersyukur lawan Allah, bersyukur lawan Rasulullah. Jadi urang sembahyang tu urang bersyukur lawan Allah, urang bersyukur lawan Rasulullah. Ini hadiah dari Allah. Kegampangan pian masalah sembahyang itu lah. Kalau bajakat itu malaikat Jibril aja disuruh Tuhan, "Eh Jibril, sampaiakan ayat ini nah." Puasa, Allah nyuruh Jibril, "Jibril, sampaiakan ayat ini nah. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Sampaiakan Jibril lawan Nabi. Puasa Ramadan Nabi. Umat Nabi puasa. Itu perintah dari firman Tuhan. Dari Al-Quran. Bajakat. Wa atus sadaqah. Hah? Disuruh napa? Wa atuz zakah. Tunaikan zakat. Firman Allah. Nabi, nah, merintahkan lawan kaum muslimin muslimat nang baisi harta untuk bajakat. Bahaji, baumrah, wa atimmul hajja wal umrata lillah. Allah jua bafirman. Sampaiakan Jibril jua lawan Nabi. Bahaji Nabi, baumrah Nabi. Tapi sembahyang, ayo, ujar Tuhan, ikam kekasihku, ayo ambillah. Ambil apa? Perintah sembahyang ini. Karena kedudukan sembahyang ini luar biasa. Sehingga Nabi sendiri nang diundang ke langit. Sampai Nabi maambil. Imbah Nabi ambil sembahyang tadi, hadiah dari Allah berupa sembahyang 50 waktu, inggih pun. Laju sedikit kisahnya, jam 11. Iya kah jam 11 jua? Eh, parak setengah 12. Ayo, kada apa-apa, asal tahan aja mata buhan pian. Guru kayuhakan aja terus, cuma bajanji nah. Hakun kada jua datangi guru saruan. Kita babalas. Guru handak mahaul Abah Guru Sekumpul di pesantren. Ya. Pabila? Kaina tanggal 21. 21 Februari nih, hari Selasa menuju malam Rabu. Jadi imbah asar tu sadang tulakan mulai sini sudah. Tulakan mulai sini sadang, nang bamotor, motor, kendaraan, kendaraan. Sampai sana kena. Nah, ada aja panitia maarahakan sini parkiran. Bawa sejadah, mun binian bawa mukena, lakian bawa jua sejadah. Kita sebelum maghrib sudah baacaraan. Apa acara kita? Membaca wirid. Napa nang dibaca wirid oleh mendiang almarhum Guru Sekumpul, ratib atas. Baca Yasin, ratib atas. Surah. Itu yang maghrib berjamaah. Baca maghrib berjamaah, baca maulid langsung kita, maulid Habsyi. Ala Sekumpul. Ya, nang tanpa bass, tanpa, nah, nang ketepang, ketepung, ketepang, ketepung, ya terbang aja. Nah, ala Sekumpul. Tuntung itu kena hanyar kita betahlil, bajikir nasyid. Tuntung jikir nasyid, baca doa haul. Bila waktu kada terlalu malam, kita baca manakib Abah Guru sedikit. Sisanya bulikan. Beisaan dulu hanyar bulikan. Kayak Sekumpul jua kan? Bisa bulikan. Nah, alhamdulillah sampai hari ini sudah ada sumbangan lawan guru tujuh ikung sapi. Tamakan sapi pian kada batahanan. Makan sapi. Tujuh ikung sapinya. Tujuh sapinya, kambingnya udah tahu berapa ikung kah? Nah, jadi mun buhan pian mau kada datangiakan jua? Nah, ya janji kita. Belawas malam ini kita. Akur kada betaha. Gurunya akur aja. Biasa aja yang bisa umpat lawan guru sini nah. Malam Rabu jam berapa bulikan? Nah, jawabannya jam 2, guru ni mata kasisiur. Buhan ikam mata apa? Mata capung aja ya gitu jua. Hah? Nya kada apa-apa. Malam nih toh, malam ini lah, pamalam ini malamnya orang-orang saleh mengkhususkan diri mereka bermunajah kepada Allah, berasyik kepada Allah. Itu malam. Makanya para wali itu dikit aja guring. Ada nang kada beguringan. Ada seorang wali 40 tahun kada ada bisa taguring. Kenapa yu asyiknya lawan Tuhan? Mun kita bah seminggu kada guring baimpus pacangan dan lah. Nah, ada wali 40 tahun kada guring. Siang kada guring, malam kada guring, 40 tahun. Kan? Jadi qalil naum, guring sedikit, itu bermakna hidup. Saya berkisah supaya paham, oh nang kaya ini unda aja begadang malam ini. Bagi-bagi ai kopi nang ada, mun nang ada tah. Mun banyu putih aja kalau gelundung pak. Tumat-tumat sekuap-kuap, wah, wah aja. Guru napakah kisah dulu, yang penting tangah malam kan itu tah. Karena Isra Mi'raj tuh tangah malam, ujar artinya mun handak bulik, ayu ai. Kita ampihan bin handak bulik. Kada ngalih kada lawan guru ini, pinang bahunjur-hunjur, pina, wah, dah ya, dah, dah, dah. Paham aja guru, biar kada buhan pian sambat ampihan. Saikung kada manguap bisa nang iya sudah nih. Hah? Hadirin wal hadirat kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kena guru sampai berkisah tentang sembahyang nih lah. Tentang sembahyang. Penting banget mengenai sembahyang nih. Riwayat kedua. Kenapa Nabi kita itu di-Isra Mi'rajkan oleh Allah? Tadi kan lantaran sedih. Tahun kesedihan lawan Nabi. Riwayat versi nang lain disebutakan bahwasanya Nabi di-Isra Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dikarenakan bumi dan langit itu masing-masing bercerita kemuliaan. Bukan sombong, kada. Bumi kada sombong, langit kada sombong, cuma berceritakan tahadus nikmat, menceritakan nikmat Tuhan. Ujar si bumi, "Oh langit, aku langit ai diandaki Tuhan macam-macam. Ada gunung wadah kok." Di langit kada ada gunung lah. Di bumi aja. Jadi ujar si bumi, "Wadahku ada gunung. Wadahku ada laut. Wadahku ada sungai. Wadahku ada pepohonan. Wadahku ada tumbuh-tumbuhan. Wadahku ada sayur-sayuran. Wadahku ada binatang-binatang nang melata di atas permukaan bumi. Di wadahku ada manusia nang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pokoknya indah banar wadahku nini. Samuaan ada. Hah? Samuaan ada. Buah-buahan, macam-macam buahan. Hah? Pepohonan, macam-macam pepohonan. Mulai pohon sawit sampai pohon gatah. Ada di bumi. Aku ada tambang, mulai biji besi sampai tambang emas. Ada. Cukup wadahku." Jadi ujar langit, "Hadang dulu bumi, aku gin jua banyak nang diciptakan Allah di wadahku. Matahari ikam ada matahari?" Ujar langit. "Kadada," ujar si bumi. "Nah, wadahku ada. Bulan ada kada?" "Kadada." "Wadahku ada," ujar langit. "Bintang ada kada wadah ikam?" "Kadada." "Planet ada kada wadah ikam?" "Kadada." Nah. Lalu ujar si langit pulang, "Lah, nang keindahan-keindahan planet-planet nang ada di wadahku ni ada wadah ikam?" "Kadada." Lalu ujar bumi, "Hadang dulu. Wadahku ada rumah Allah, Baitullah." Ujar si langit, "Oh bumi, wadahku kan ada Baitul Ma'mur." Baitul Ma'mur tu saporos lawan Baitullah. Jadi amun ditarik banang, Diandak tihang rata, mulai Baitullah naik ke atas langit. Itu Baitul Ma'mur di langit katujuh. Sampai tiap saat malaikat tawaf di situ, di Baitul Ma'mur. Ada ujar langit jua aku. Nah, hadang dulu ujar si bumi. Wadahku ni tahu lah. Ada makhluk yang termulia di antara sekian makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu diwujudakan, dilahirakan di dunia. Wadah unda adanya. Diangkat inya jadi nabi, diangkat inya jadi rasul, mendakwahkan syariat Allah inya di atas unda. Ranai langit, ujar langit. Ih, ih. Ternyata di bumi dilahirkan Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi ini diperbincangkan oleh langit lawan isi langit rindu lawan Nabi. Lalu tumbur ai ahli langit, di matahari mengadu lawan langit, bulan mengadu, bintang mengadu, sampai malaikat mengadu jua. Oh langit, ikam kan nang anunya nih, nang tempat kami berada ini wadah ikam. Berarti ikam kapalanya, ikam nang melapor lawan Tuhan, mintaakan nah keinginan kami, mun barang biarnya kada lahir di sini makhluk nang paling mulia dicipta Allah, biar inya kada lahir wadah kita, wadah kita nini nah, jalanakan barang, ilangakan barang wadah kita nih, supaya kita nih dapat barkat. Ujar matahari, aku handak dapat barkat dengan Rasulullah. Ujar bulan, aku handak dapat barkat Rasulullah. Ujar malaikat, kami handak dapat barkat Rasulullah. Ujar rohnya para nabi di atas langit, kami pun handak dapat barkatnya Rasulullah. Lalu bepandir ai langit ni meminta lawan Tuhan, "Ya Allah, bi izzati wa jalalik, dengan kemuliaan dan keagungan Engkau, ya Allah, kami memohon kepada Engkau, walaupun kekasih Engkau yang bernama Muhammad itu tidak dilahirkan di atas langit, tapi kami pun handak jua mendapatkan keberkatan Muhammad. Ya Allah, datangakan, elangakan Muhammad ka wadah kami." Surga rindu lawan Nabi, neraka pun pengen diilangi oleh Nabi. Akhirnya dengan rahman rahimnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ayo ya Allah, aku jalanakan kekasihku." Malam 27 Rajab, pada malam Senin, Nabi dijalanakan. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada yang sangat sangat menarik di dalam perjalanan Isra Nabi kita. Sebelum Nabi diisrakan, ya, ini kisah abah guru bahari. Jadi ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sudah dibelah dadanya, diisi dengan sifat-sifat mahmudah di hatinya, nah, di dadanya dan isi perutnya dibersihkan, ditutup, kemudian didatangkan kendaraan yang super cepat, kendaraan yang paling baik nang dijadikan oleh Allah untuk Nabi. Kenapa? Karena Nabi ini adalah makhluk nang paling mulia, maka kendaraannya pun adalah kendaraan nang paling mulia, kendaraan nang paling baik. Kendaraan apakah Nabi tunggangi ketika dalam perjalanan Isra Nabi kita? Sepakat sudah kita, tahu sudah bahwa kendaraan ini adalah bernama burak. Burak itu berasal dari kalimat bahasa Arab barqun, artinya kilat menyambar. Burak itu secepat kilat, bahkan melebihi dari kecepatan cahaya. Ini burak. Di mana burak ini? Burak ini dicipta oleh Allah, berada di mana? Di kebun surga. Yarta'una min riyadil jannah. Burak ini bermainan di mana? Di kebun surga. Berapa jumlah burak? Dalam hikayat disebutkan 40.000 ekor burak. 40.000 ekor. Semuanya di dahi burak itu batulisan Muhammadur Rasulullah. Ada lih nang kada rami ngaran surga tuh? Surga itu tampatnya rami. Surga itu tampatnya sarangnya nyaman. Kada ada nang kada nyaman di surga tuh, nyaman barataan. Nah, sampai Bakamih bahera tu kadada lagi di surga. Bakamih bahera tu kadada lagi di surga. Karak hidung kadada, karak talinga kadada, kadada gawian mangupil tu kadada. Nah, kukurik talinga kada payu. Kadada karak talinga. Tahi pusat kadada, bulu kukuan kadada. Hah? Sampai hingus saja kadada. Hingus kadada. Samuaan itu baik, tidak ada yang menjijikkan, tidak ada yang menyakitkan. Makanya kena, Bu ai, pian jangan mauk mikirakan lalakian tuh bila inya di surga kena diberi berapa? 1000 ikung bidadari. Sarik amun bini, amun bidadari aja dikuhup saku kena aja. Hah? Kadanya pang, kalau cemburu itu menyakitkan andaknya di dunia, maka di surga kadada lagi cemburu. Lihati ja kena pian. Kalau pang bila laki pian bisi bini tujuh, delapan, puluh, dua, kadada lagi cemburu. Kenapa? Pian pambungasnya. Mau dibaliur lagi nang lain. Pambungasnya. Bini seorang ni nah pambungasnya kena di surga. Padahal di dunia. Biar aja pupur basah di dunia, kada apa-apa. Pupur pipa aja. Nah, kada nang kaya pupur urang kotaan. Kita wajar aja riam pinang. Wajar aja kita bagana di riam pinang, wajar aja kaya guru kan bagana di katapang mah. Nyaman kah? Pohon katapang, nyaman lah. Di mana bagana? Di katapang, jar guru. Hah. Di mana bagana? Riam pinang. Nyaman, wajar aja kita mun batukar ala kadarnya aja han. Tapi kena di surga, bah. Ndah hei, ndah hei. Pamuasnya. Hah? Jadi kada perlu nang berkucil hati. Dunia ni satumat aja, kadada nang abadinya. Bungas tu kadada nang awetnya. Samalamnya pina bungas banar ja. Mbah 7 tahun kada tetamu. Pina lah. Bah, itu dunia. Makanya jangan tatipu lawan dunia. Kita tuh bila mencintai pasangan hidup kita dari hati, maka hati ini tidak akan lapuk. Tapi bila kita mencintai pasangan kita karena fisik, maka fisik akan layu. Ayo. Jangan. Cinta itu dari hati. Walaupun tubuhnya menua, giginya patahan, payugurannya habis. Ujar guru, sayang lah ikam, Mak? Masih sayang banget. Ujar bini guru, berarti kamu kada sayang aku kada karena aku nang kaya Amitabh Bachchan baharian itu nah. Wahini Amitabh Lacan nang kaya Amitabh Acan wahini. Kada, ulun ni sayang bukan karena fisik pian. Ulun sayang karena dari hati. Jadi kecintaan kita itu tidak akan pudar dengan akhlak nang mulia. Itu buahnya yang laki, I love you, pap. I love you, pap. Biar aja kita bagana di Riam Pinang kan, tapi pap mam nih itu kan jangan anu. Mau ke mana, Mam? Mau ke pehumaan, Papai. Handak ka mana pian, Mam? Handak ka pasar, Papai. Napa nang ditukar? Hundang, Papai. Nah, hundang papai nang ditukar. Mbah nu nukar haruan kada kawa, kada ayam. Hundang papai aja ditukar. Bagus tuh bahasa itu tuh nah, udah di surga tuh kadada lagi nang ceria besesenangan. Amun di dunia ini udah kada tapi dapat surga jua, kaya apa kena di akhirat? Makanya ciptakan surga Anda di dunia ini. Anda sendiri menciptakan surga Anda. Jangan mahayal nang balum lagi, nang nyata dulu. Ikam ni surgaku, bidadari surga. Itu siapa nyanyi itu? Ustadz Jabri Buhari. Sepohon kayu daunnya rimbun, serta daunnya, walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya walaupun hidup 1000 tahun kalau tak sembahyang, apa gunanya bidadari cinta. Apa nah bini biar nang tuha inya bidadariku, I love you, I love you, I love you. Bahasa Inggris aja kan, bahanu kan, bahanu bahasa Arab jua, ana uhibbu ilaik, ana uhibbu ilaik. Mengiau bini tu umi. Ujar nang laki jua abi. Bilanya bisi cucu jeddi. Bilanya Jeddah ujar. Ai ujar nang bini pabila baumrah maka udah Jeddah. Jeddah tu artinya nenek. Hah? Tampakakan kegembiraan sampai waktu beribadah kepada Allah. Mam, pap, sadang basuh muha, sadang basuh siku, sadang basuh batis. Ngapa? Kita sembahyang berjamaah yuk, Pak. Uma ujar nang bini nini, uma aku nih biar ha kada kaya diurang tapi aku asa dapat surga. Ini yang paling penting. Salat itu adalah segala-galanya dalam hidup. Pian nah, Nabi nitu nah memadahkan ju'ilat qurratul ain bis shalah jar Nabi. Allah jadikan kegembiraan di hatiku nitu nah di dalam sembahyang. Tidak ada kenyamanan, kenikmatan yang paling nikmat yang Allah berikan kepadaku kecuali dua rakaat sembahyang aja. Nabi itu luar gembiranya, luar biasa senangnya. Karena kalau sudah bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini kada ada lagi, nah, tidak lagi kesedihan, tidak lagi kegalauan. Ini penting lawan di kita. Identitas kita sebagai orang Islam itu adalah sembahyang. Al farqu bainal muslim wal kafir as-salah. Bedanya orang kafir lawan orang muslim itu sembahyang aja. Coba orang kafir tuh, kita puasa Ramadan, orang kafir tuh ada nang puasa, puasa 3 hari kada bamakanan, kada baminuman. Ada nang puasa 52 hari. Itu kalau bicara puasa, kita jauh kalah dari mereka. Kita diwajibkan hanya 30 ha. Itu pun kada boleh jua puasa full 12 jam ja. Bila maghrib buka. Ayo, bajakat. Oh, kita 2,5 persen aja. Coba orang non muslim, ada yang sampai 30 persen. Coba bubuhan Indo tuh, aduh, ngabin macam-macam. Sepertiga dari usahanya, lebih dari seperempat dari hasil kerjanya itu untuk selamatan aja. Bagi buhannya itu selamatan namanya. Ayo, kita hanya 2,5 persen. Bila ikam bisi duit sajuta, 25.000 aja. Bisi duit 100 juta, 2,5 juta saja. Itu orang Islam. Orang non muslim bahkan bisa lebih pada kita. Mereka digenjot untuk bersosial. Islam tidak. Cuma bedanya antara orang non muslim dengan orang Islam itu adalah sembahyang aja. Ini perbedaan kita lawan mereka. Kita sembahyang dengan setiap hari membasuh wajah, membasuh siku, membasuh kepala, membasuh batis. Lima kali orang berwudu dalam sehari, lima kali orang bertakbiratul ihram dalam sehari. Itu sama orang nang mandi lima kali sehari, inya berada di pinggir sungai, ada lih lagi daki di awaknya. Nah, kaya itulah perumpamaan orang nang kada meninggalkan salat. Orang nang meninggalkan salat hakikatnya adalah orang sombong. Cuman orang kada sembahyang tuh hakikatnya orang sombong. Hakikatnya tuh lah, sebenar-benarnya dia itu sombong. Sama dia memproklamasikan dirinya, "Ya Tuhan, ulun kada butuh ulun pian. Ulun kada butuh ditulungi. Kada usah ulun ditulungi. Ulun cukup aja, ulun mampu tanpa pian tolongi, ulun bisa mencari rezeki ulun tanpa pian tolongi." Tuh urang nang kada sembahyang, hakikatnya inya merasa kada butuh lagi dengan Tuhan. Padahal Semua tidak ada yang melata di atas permukaan bumi ini. Semua tidak ada, nah, yang dapat rezeki terkecuali atas karunia nikmat Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Tuhan bangaran Tawwab. Ya Tawwab, tub alaina. Ya Tawwab, tub alaina. Warhamna wanzur ilaina. Warhamna wanzur ilaina. Tuhan bangaran Ghafur. Tuhan bangaran Ghaffar. Zat nang Maha Mengampuni atas dosa dan kesalahannya. Aku, jar Tuhan, bangaran Tawwab. Aku bangaran Ghafur. Aku bangaran Ghaffar. Ngaranku ni kada tapakai amun kadada hambaku nang badosa. Ya kah? Ya kah? Nah, tapakai ngaran Tuhan. Munnya taat barataan kada tapakai pulang. Ngaran sidin nih. Hah? Maka dijadikan sidin hamba-hambanya. Ada yang tasalah, tapi ditarik oleh sidin untuk kembali kepadanya. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah cinta kepada hambanya nang taubat, Allah cinta kepada hambanya nang mau mensucikan dirinya. Inya merasa berdosa, kembali kepada Allah. Inya merasa tasalah, minta ampun lawan Allah atas dosa dan kesalahan inya. Lalu inya berazam di hatinya untuk memperbaiki hidupnya untuk lebih baik di masa nang akan datang. Bapak Ibu sekalian, al-maut ya'ti baghtatan, kata Nabi. Mati itu datangnya bakakajutan. Ada yang tahu kapan mati? Tidak ada yang tahu. Maka Nabi memadahakan, kita hidup di dunia ini untuk apa? Ad-dunya mazra'atul akhirat. Dunia ini untuk bercocok tanam. Di dunia ini kita untuk bercocok tanam, bukan untuk panen, bukan. Untuk mananam kebaikan, kaina panennya di akhirat. Tu dunia. Tuhan ulahakan kita hidup di dunia ini untuk bacocok tanam sagan akhirat. Di akhirat kena panennya. Kenapa kita tuh baamal? Pahala amal kita itu kada Allah balas di dunia ini. Ujar Tuhan, kada cukup dunia ini untuk membalas amal pahala nang ikam lakukan tadi. Wadah dunia ini kada cukup. Maka nang cukup di mana, jar Tuhan? Nang cukup di akhirat. Kena ku tinggal sagan di akhirat. Ku sediakan pahala hagan ikam ini di akhirat kena. Di akhirat aku membalas. Kenapa? Akhiratku, jar Tuhan, kada bakasudahan. Kada bapanghujung, abada. Bila urang tu masuk ka surga, kada bakaluaran lagi dari surga. Ada kita di sini, ada lih nang 1000 tahun hidup? Kada usah 1000 tahun, 100 tahun masuk MURI sudah wahini. Masuk museum rekor. Mun sudah 100, ada 110, 120, apalagi 200 tahun. Bah, jarang nini, anu sako ai. Kada manusia nini, genderuwo sako. Untung anu, ngaji nang apakah? Itu kada ada artinya. Urang di dunia ini hidup kada ada nang abadinya. Mati barataan. Maka jangan tapaling. Di dunia ini bahimat untuk baamal akhirat. Supaya nang apa? Di akhirat kena kawa mamanen. Apa hari ini nang bisa kita lakukan kebaikan untuk sangu kita akhirat esok? Maka ujar guru bahari mangisahakan, abah guru mangalajari lawan di kita. Ujar sidin, "Nak, apabila ikam handak mati dalam keadaan husnul khatimah, maka setelah ikam bangun guring, baazam, bakainginan, baniat di hati, 'Ya Allah, hari ini kebaikan apa yang bisa kulakukan untuk hamba-Mu?' Apa hari ini nang bisa kuperbuat kebaikan untuk hamba Allah? Bukan apa hari ini nang bisa kutipu, nang kudustai, kukaramputi, nah, nang kucuntan, nang kusambati. Bukan itu. Ini menyebabkan su'ul khatimah. Tapi orang itu akan bisa husnul khatimah ketika bangun guringnya, nya sudah baniat, "Ya Allah, hari ini kebaikan apa nang bisa kuberikan kepada orang lain? Ini adalah sangu ulun ka akhirat. Ini adalah tanaman ulun untuk akhirat. Nang mana di akhirat kena ulun untuk mamanennya." Ibu bapak sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jam 11, tangah 12 kurang. Berarti kita bulikan nih jam 1 sampainya nih, mana ini bulik nih. Kita kada makanan lagi kalau ini. Langsung aja kalau. Langsung, langsung berikan. Makan kah butong? Oma, oma, oma. Iya benar ini. Bah, ini kanyam nasi ini kada betahanan jua. Dingin banar di sini nah. Nah, ngarannya gan riam. Mau pang kada dingin lah. Ini udah gur dingin jua. Kita Pelaihari ini termasuk nah daerah nang sejuk. Makanya orang Pelaihari ini bungas. Bungas. Kenapa? Karena hawanya itu nah. Nah, jadi untung kita. Untung kita dijadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala di bagana di daerah Pelaihari ini. Pelaihari ini tahu leh palarian urang bahari. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tangah 12. Pacah liau. Guru ni pamauk ikam, inya sejam tu kada baroko mauk. Jadi makanya guru ni bingung, handak dilanjutakan ti handak baroko han. Nih, ditarusakan. Untuk buhan pian pulang, tapi pina cagat tu pang matan ini nah. Dasar jua buhannya ni ahli gadang jua nah. Begadang jangan begadang. Ya, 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 nah. Kalau kada pun, ayo, urusan unlam jua ni nah. Urusan, nah, urusan apa tadi? Nah, gitu tak. Bubuhan alumnus Unlam, urusan naik landung, landung malam. Wah, pas banar nih, nih. Ih, Masya Allah. Ya, sedikit lah. Jadi Nabi imbah menerima hadiah perintah sembahyang. Nabi kan imbah sampai di Sidrah Muntaha, di Rafraful Akhdar. Ini naik kalau Nabi jalanakan Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Sampai Masjidil Aqsa Nabi sembahyang. Jadi imam, malaikat Jibril nang ajan, malaikat Jibril nang kamat. Lalu malaikat Jibril menarik Nabi, "Pian jadi imam, Rasulullah." Ternyata bubuhan ahli langit nih, roh-rohnya para nabi ini sudah kada kasandangan lagi. Ujar bahasa kita, karirinduan handak batamu Nabi. Kan nabi jumlahnya 124.000 nabi. Itu dikumpulakan Tuhan di Masjidil Aqsa berataan. Malaikat Jibril ajan dan kamat, Nabi kita diminta untuk jadi imam. Jadi imam Nabi, sembahyang dua rakaat. Imbah itu turunlah. Napa? Turunlah tangga dari langit. Ini yang disebut Mi'raj Nabi. Lalu Nabi naik di tangga tadi. Brut, tangga tadi naik. Sampai ke mana? Langit pertama. Langit pertama balawang, dikatuk lawangnya. Dibukai oleh penjaga malaikat. Nah, malaikat penjaga pintu langit, Ismail ngarannya, dibuka. Ujar malaikat, ujar penjaga langit, "Napa Jibril? Mun siapa pian?" "Aku lawan kakasih Allah, aku lawan Rasulullah." "Diutus kah sudah inya?" "Sudah diutus. Urang sudah mahadang, ahli langit sudah mahadang. Tahu Nabi ini bukan." Maka Nabi Allah Adam menyambut Nabi kita di langit pertama. Langit kedua disambut oleh Nabi Yahya, disambut oleh Nabi Isa. Langit ketiga disambut oleh Nabi Yusuf. Tarus sampai langit keenam disambut oleh Nabi Musa. Di langit ketujuh disambut oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Ujar Nabi Ibrahim, "Ya Rasulullah, sampaikan lawan umat pian, tanah surga tu luas banar, rata, subur. Padahakan lawan umat pian untuk banyak batanam. Banyaki batanam pohon di surga." Lalu ujar Rasulullah, "Dimapa umat ulun supaya banyak tanaman di surganya?" Ujar Nabi Allah Ibrahim, "Ucapkanlah oleh umatmu, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Ayo kita batanam pohon sebuting barang dulu. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Sapohon ditanamakan malaikat kita di dalam surganya Allah Subhanahu. Makin banyak membaca, makin banyak pohon kita batanam di surga. Maka pohon surga itu tahu pian leh, anunya tu kena di surga tu kena tu lah, akar pohon tu tabalik ke atas. Nah, imbah itu daun pohonnya ini di hadapan kita nih buah-buahan. Sapohon tu beraneka macam jenis buah ada. Misalnya kelengkeng sebuting, sebutingnya apa? Rambutan, sebutingnya apel, sebutingnya durian, sebutingnya buah pempakin, sebutingnya buah semangka, sebutingnya waluh, sebutingnya bilungka, kada biasa sapohon macam-macam buahnya. Itu pohon surga gue. Mun sampai kada kapingin jua batanam ini, jangan dikira, ih, batanam pohon surga aja, busnya tatanam sawit. Ih, mana menjual? Uma, iya banget ini. Pohon surga tadi sapohon buahnya macam-macam. Apa nang handak? Han, kulir jua batanam. Ujar Nabi Ibrahim, padahi umat pian, Rasulullah ai, untuk banyak mananam pohon di surga. Tanahnya luas, rata. Kadada lulubakan, kada gugunungan kaya itu sih, kadada. Tanah surga tuh rata, subur, luas. Banyaki umat pian mananam pohon di surga. Ini pasan Nabi Ibrahim. Makanya guru hajin mamasani lawan kita bahari. Nah, jar sidin, cuk, banyaki sidin baca nang ini. Nyaman di sini ikam banyak kena bisi pohon di surga. Ini sudah mati, dihitung berapa bisi pohon jar. Ada ini lima pohon. Udah urang berapa hektar. Ah, kada kasimbahan lagi sidin baca nini. Sampailah Nabi ke Sidrah Al-Muntaha, sampai di Rafraful Akhdar Mustawa, Nabi sujud. Sujud kaya kita sembahyang tuh. Sujud. Nabi maambil, menyaksikan sembahyang. Ini guru akan kisah sedikit di penghujung. Nah, ternyata Nabi di waktu sujud itu diperintah oleh Allah, "Ya Muhammad, irfa' ra'saka, is'al ma syi'ta." Muhammad, angkat kepala ikam. Angkat ya kekasihku Muhammad kepalamu. Minta olehmu, aku akan kabulkan. Maka Nabi angkat kepala Nabi. Lalu Nabi memuji akan Allah, "At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lil." Allah mengucap, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Lalu ujar malaikat, "Asyhadu an la ilaha illallah." Semua makhluk menyaksikan tiada Tuhan yang berhak diibadahi, hanya Allah. "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Naik saksi kami bahwasanya Muhammad adalah Rasulnya Allah. Bapak Ibu, ketika Nabi menjemput salat, Nabi itu menyaksikan tulisan Ahmad. Alif, ha, mim, dal. Empat huruf. Alif, ha, mim, dal. Tulisannya Ahmad. Kaina kita tuh biasanya di akhir Jumat bulan Rajab, antara khatib duduk di dua khutbah, kita disuruh membaca Ahmadur Rasulullah, Muhammadur. Siapa membaca ning ini? Berapa kali? 35 kali, insya Allah diberi umur ke bulan Rajab nang akan datang. Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah nang diutus oleh Allah, nang lahir di bumi ini dijalanakan oleh Allah. Naik sampai ke langit, sampai ke Sidrah Al-Muntaha, Muhammadur Rasulullah ini menyaksikan Ahmad. Karena ngaran Nabi di langit masyhur Ahmad, di bumi ngaran Nabi Muhammad, di bawah aras ngaran Nabi Mahmud. Di bawah aras Nabi bangaran Mahmud. Oh. Tapi ketika Nabi menerima salat, Nabi menyaksikan Ahmad. Lalu, Bu ai, Pak ai, kita disuruh dalam sembahyang itu berdiri kita, kita menyaksikan hati kita, ini alifnya Ahmad. Berdiri kita. Ketika kita ruku, kita menyaksikan haknya Ahmad. Huruf ha kaya apa? Nah, ya kaya kita ruku tuh. Huruf ha jadinya ha, ha puang. Nah. Ha. Jadi badiri kita, kita menyaksikan alif Ahmad, ruku kita, kita menyaksikan haknya Ahmad, sujud kita, sujud tuh. Nah, manyaksiakan mim Ahmad. Tapi mun pian di hati urang bujur-bujur urang sembahyang tuh, di hatinya sujud nih tuh sabigian tulisan Muhammad. Coba lihati urang sujud. Gambar truk kamera nah. Nang inya itu beselawar, babaju, bajunya biasanya ngepres, Misalnya selawarnya ngepres, bajunya nih ngepres. Artinya nang tubuh seikungan tuh kalau munnya betapih kan kada tapi nampak. Tuh nang waktu inya nang kaitu nah, sujud, lihati sabigian, balik tuh nah, inya sujud ke tanah, ke lantai, dibalik posisinya kayak ini, sabigian tulisan Muhammad. Lalu awak ini mim ha mim dal, kapala mim, dada ha, pinggang mim, landau lawan paha dal. Ngarannya Muhammad. Ini nang sembahyang. Nang disaksiakan Ahmad. Tadi mimnya Ahmad, kemudian duduk antara dua sujud. Nah, duduk ini. Nah, ini ngarannya huruf dal. Di huruf dal. Kayak kita duduk nih huruf dal. Ini nang disuruh di dalam sembahyang. Manyaksiakan Ahmad. Bahanu badiri, alif. Bahanu ruku, ha-nya ah. Nah, bahanu sujud, mim. Bahanu duduk, dal. Ini pang gawian sembahyang. Maka nang disaksiakan Ahmadur Rasulullah. Baawak Muhammadur Rasulullah. Bulik Nabi. 50 kada manawar. Tatamu Nabi Musa. Kan di langit keenam Nabi kita betamu Nabi Musa. Tatamu Nabi Musa, ujar Nabi Musa, "Napa habar, wahai Rasulullah? Apa hadiah dari Allah?" Ujar Rasulullah, "Ulun diperintah Allah melakukan sembahyang 50 waktu lawan umat ulun." "Oma, ya Rasul, ya Rasulullah, umat pian itu halus-halus. Umat ulun Bani Israel ganal-ganal, kuat-kuat, umurnya 300 tahunan. Dua rakaat sembahyang waktu baisukan, dua rakaat waktu kamarian, kada tahan. Pian minta karinganan pulang lawan Allah." Ini Nabi Musa apa ngarannya tuh, ujar kita, memohon lawan Nabi kita untuk meminta karinganan lawan Allah. Naik pulang Nabi kita. Minta dikurangi pulang oleh Allah, lima. Turun pulang Nabi, dicegat pulang oleh Nabi Musa. Ujar Nabi Musa, "Apa pang habarnya?" "Kurang lima nih, Musa." "Anu, mun ulun manyaranakan, minta lagi pian kakurangan." Nabi Musa ini bisa banar jua. Kanapa? Ujar Nabi Musa, "Ini kesempatan aku untuk bertamu, untuk bercakap lawan Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Berapa kali ya bertamu Nabi Musa? Sembilan kali. Lalu imbah tapisah lawan Nabi, Nabi Musa ni maadu ai lawan Allah, "Ya Allah, cabut pangkat kerasulan ulun ni nah. Pacul pangkat kerasulan ulun ni. Pacul pangkat kenabian ulun ini. Jadiakan ulun umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Pak, Bu, ini penting bagi kita. Jangan kada syukur kita ini dijadikan oleh Allah sebagai umat Nabi Muhammad. Jangan kada syukur. Kenapa bisa demikian? Nabi Musa aja handak jadi umat Nabi Muhammad, padahal pangkat beliau nabi dan rasul, tetap handak jadi umat Nabi Muhammad. Saking apa? Gembiranya dengan Nabi itu. Kita minta kada lawan Tuhan, "Ya Allah, jadikan ulun umat Nabi Muhammad." Kada minta. Tiba-tiba aja Tuhan, dengan ketetapan Tuhan, Allah jadikan dengan takdirnya kita dijadikan umat Nabi Muhammad. Maka wajib kita bersyukur lawan Rasulullah. Makanya Allah perintahkan, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Kita sembahyang tuh lah, sembahyang tuh, andai kada ada bersalawat lawan Nabi, apa kada diterima kada oleh Allah. Makanya setiap dua rakaat itu ada tahiyat. Di tahiyat itu kita di akhir, "At-tahiyatul mubarakatuh salawatu thayyibatu lillah, assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Itu tahiyat awal kalau lah. Tambahi ha kalimatnya nih, imbah nih ini nih, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad," pian tambahi "wa ala ali sayyidina Muhammad," makruh. Makruh tuh lah, makruh. Dibenci. Karena ini khusus untuk Nabi. Untuk napa? Untuk menjadi syarat. Nang dua rakaat ini supaya dipandang oleh Allah, supaya diterima oleh Allah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ku tarima, jar Tuhan, biar ikam sembahyang tu kada diingat lalu lawan aku. Karena ikam menyambat kekasihku, ikraman li habibi. Karena ikam memuliakan akan kekasihku, maka ku terima nang dua rakaat ini. Dua rakaat kemudian pulang, baca pulang, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Mun kada nang besalawat nih tuh lah, kada ada nilainya sembahyang kita nih di sisi Allah. Kada ada nang kawa ingat tarus lawan Allah selain daripada baumpat lawan Nabi. Mudah-mudahan sadikit kita memperingati Isra Mi'raj pada malam hari ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala anugerahkan ilmu nang manfaat lawan kita barataan. Semoga Allah menjadikan kita dapat menjaga salat lima waktu, dapat menjaga kefarduan kita kepada Allah. Karena inilah nang pertama dihitung oleh Allah di akhirat nantinya lawan di kita. Mudah-mudahan Allah ampuni dosa dan kesalahan kita, dosa dan kesalahan kedua orang tua kita, dosa kesalahan keluarga-keluarga kita, dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala kelak nantinya mematikan kita barataan dalam keadaan husnul khatimah, bisyafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma astur uyubana wa uyuba muallimina wa la tadhhab barakatihim wa ulumihim anna. Allahumma aghnina bil ilmi wa zidna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummati sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummati sayyidina Muhammad. Allahumma ijbur ummati sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf lawan pian barataan zahir batin dunia akhirat. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.